I akka, i tikkelt nniḍen, ad d-nini kan tessuli temlilit i d-yellan gar la JSK akked CS Sfaxien n Tunes, di Tunes, di Sfax, anda d-terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, timlilit-ines, les quarts de finale la Coupe de la CAF, d iswi i d-yewwi Ben Sayaḥ di dqiqa 62 s upenalti, mbeɛd imi d-tella une erreur dinna, yiwen umyurar n Sfax yennul abalun neɣ ddabex s ufus-is, d apenalti i d-yewwi Ben Sayaḥ i lweqt ideg deg uḥric amenzu qrib i texser la JSK, anda Ben Buṭ yeɣli ɣef yiwen ujewwer, l'attaquant n Sfax, d apenalti, d acu ur d-wwin ara apenalti-nni, JSK i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Akkagi tura, yiwen uḍar iɛedda ɣer les demi-finales n la Coupe de la CAF. Ad d-uɣal ar dakini ussan-akini ar zdat-neɣ, ass n 23 waqila. Ad d-ruḥ ar dakini, amek i s-qqaren, CS Sfaxien, anda ad turar timlilit tuɣalin, bla ccek, la JSK quand même ad tdafaɛ au moins ɣef l'avantage i tesɛa, yiwen yiswi ɣer ulac. Wi d-yekkan i temlilit-akini, yekka-d Ben Buṭ, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Rayaḥ, Uqasi, Ben Cɛira, Buleḥya, Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ i d lkapitan. Ad nini kan, yessikad-nni diɣenni yewwi-d yid-s wid ara d-yekken les remplaçants, Denis Lavagne, Ḥadid, Cixi, Neccaṭ, Buɛaliya, Lɛurfi, Mebarki, Nezla, Ṭubal, Tizi Buɛli. Nwala Ṭubal ikcem-d, nwala Buɛaliya ikcem-d, wiyiḍ ur nerra ddehn-nneɣ, umbeɛd ad d-nuɣal ɣef wayakini ɣer zdat. Ihi akka terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac dinna di Sfax, d ayen ara tt-yeǧǧen tesɛa une avance ɣef temlilit tuɣalin ara d-yilin dakini mebla ccek deg unnar umenzu n novembre, gar-aneɣ kra n wussan, akka wen-id-nniɣ, ass n 23, normalement ass n 23, ma ur beddlen ara la date akini, akken teẓriɣ nekkini ass n 23 neɣ 22, ma ur ɣliṭeɣ ara, ara d-tili temlilit n tuɣalin dakini, la JSK yiwen uqejjir iɛedda ɣer les demi-finales, u les demi-finales mbeɛd yeshel ad tawḍem finale, u la finale, ncallah ad d-tawi la coupe, ad tessefreḥ akkit le public iḥemmlen la JSK. Ad d-nini kan la JSK terza iḍelli, teqleɛ ɣef 10 d uzgen dakini di Lezzayer, di yiwet tmesrafegt i s-txelleṣ Cosider, tkebbanit n Cosider, diɣenni dihna deg umkan d l'association, l'Amicale des supporters la JSK, i ixellṣen tiɣimit dihna, neɣ l'hébergement dihna, deg usensi dihna, di Sfax, ayakini akkit d ayen yeǧǧan la JSK, imahat diɣenni terfed iman-is, tuẓ ar zdat, u diɣenni tetturar leqdic ameqqran i ixeddem Denis Lavagne s terbaɛt akini, xas meẓẓiyit, xas ur sɛan ara l'expérience n l'Afrique, akken t-id-yenna Mass Ayt Ɛebdeslam iḍelli, meɛna la JSK tettaẓ ar zdat. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi tura ɣef tilɣuɣa, d acu i d-yellan ass-akini, temliliyin n tilɣuɣa. Tura ad nuɣal ɣer temlilin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, aṭas n temliliyin i d-yellan. Ma yella la JSK, akken teẓram, texṣer zdat Lmuludya n Wehran deg wass wis 21 Tilɣuɣa, d akken zdat n Wehran, d yiwet n temlilit i d-yettwaqerrben, tin n l'Olympique n Mdiya akked Muludya n Lezzayer, Skikda akked Belouizdad, niqal ad tent-uraren ass n 15 magu, meɛna imi akken ad ikkint les compétitions africaines ttwawexxrent. Ma d ass-akini, timliliyin i d-yellan n wass-akini, tella-d Relizane akked Sṭif xedment sin yiswiyen ɣer sin. Sṭif niqal terbeḥ, umbeɛd tigalizi-d Relizane, umbeɛd terbeḥ Relizane, tigalizi-d Sṭif, tfuk sin yiswiyen ɣer sin. NC Magra niqal terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, i taggara Ɛin Mlila tessaweḍ tewwi-d sin yiswiyen. Tfuk temlilit s tlata yiswiyen ɣer sin. L'USMA n Lezzayer terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura, wakken yesɛa azal di le classement, ay axaṭer akken teẓram la JS Saoura attan deg umkan wis sin deffir n Sṭif. Donc la JS Saoura ad teḥbes ar deffir, au contraire d Sṭif ara yaẓen s yiwet n tenqiḍt ɣer zdat, imi texdem match nul di Relizane. Lwidad n Tlemsan texṣer deg wakal-is tlata yiswiyen ɣer sin zdat l'ASO Clef. Qsenṭina texṣer deg wakal-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. Nehd akked Biskra xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d Belɛebbas texdem nettat match nul akked Bordj Bou Arreridj i d-yerzan ɣur-s. Normalement, logiquement, akka nwala les résultats n wass-akini, menɣir Sṭif terbeḥ-d yiwet tenqiḍt ar zdat. En attendant ad d-ilint temliliyin akini n Mdiya d Muludya n Lezzayer, Skikda akked Belouizdad, ad nẓer ma ad rebḥent neɣ xaṭi. En attendant, pratiquement, ayen amek i s-qqaren, le classement ad yeqqim akkenni, d Sṭif kan ara yaẓen s yiwet tenqiḍt, tesɛa 42 tenqiḍin, ad tesɛu 43 tenqiḍin, ad tt-id-tabeɛ la JS Saoura s 39 tenqiḍin, pratiquement d aya ara ibeddlen, ulac ayen nniḍen. Voilà, d waki kan ara d-nini, ad nuɣal akkit ar wayakini, ama deg yiḍ akini, ma nezmer, ma nessaweḍ ad nuɣal deg yiḍ akini, mulac ad nuɣal di les directs nniḍen, balak azekka ad nuɣal ad d-nawi ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara kan les matchs nniḍen, les compétitions africaines akini, ad syiɣ ad waliɣ ar wanda i wwḍent, surfet-iyi dqiqa kan, la coupe la confédération, xaṭer ass-akini ad ilint temliliyin nniḍen. Akka ttwaliɣ, normalement, Orlando Pirates akked Casablanca xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Coton Sport terbeḥ deg wakal-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Jaraf. Akken teẓram, CS Sfaxien texṣer deg wakal-is zdat n JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d Pyramids n Maṣer terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat n Enyimba, Enyimba akken qqaren i terbaɛt akini. Donc, voilà, d wakini i d ass-akini, les quarts de finale, hata amek i fukent. Ad ɛiwdeɣ, Orlando Pirates d Raja Casablanca xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Coton Sport terbeḥ zdat n Jaraf n Sudan, normalement, yiwen yiswi ɣer ulac. CS Sfaxien akked JSK, terbeḥ JSK di Sfax, yiwen yiswi ɣer ulac. Pyramids terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat n Enyimba. Pratiquement, d acu ara d-nini, fukent temliliyin akini, fukent akkagi tura, fukent, ma nezmer ad d-nini, en attendant les matchs retour ara d-yilin ɣer zdat, voilà. Ur ẓriɣ ara, yella win d-issawalen tura, tura dayen, je suis désolé ameqqran, ad ak-nini i tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, parce que netteddu ad neḥbes akkagi tura. Voilà, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, bien sûr, ɛyiɣ ula d nekkini, sɛiɣ les limites-inu. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.